este lunes en Magali TV La Firme. En exclusiva, Me pidió perdón para volver. el Gato Cuba revela detalles jamás contados. Rodrigo Cubas aseguraba que él ha pagado todo durante el matrimonio, incluso el celular que Melissa manejaba. Confiesa también que Melissa le pidió para volver. Querían tener un segundo hijo y para el futbolista la calentura pudo más para el final de su relación. Vamos en la misma cama, si hasta el día de Lampay vamos a dormir en la misma cama. Un mes antes más o menos del Lampay, Melissa le comunica a tu papá que estaban pensando darle un hermanito a tu hija. ¿Cómo una persona podía ser tan egoísta y tirar su familia a la basura por un momento así?